Heyrðu, Markus hann sagði, mætti ekki taka, eins og hann sagði, Nóvalagið sem er þeirri hringið, en ég ætla samt að taka. Sorry. Ok, ég myndi ykkur bara þess að við hringi einhvern vinn sem er Nóa, þeir eru að hringja frítt. Svo svarar hann og þið talið tvær mínútur, svo slitnar. Hérna, það hljóma svona. Alright. My hate for my memory, same. Oh, it's gonna be.